The Electoral Commission has launched an online registration portal in 2021. Kwezibhala phambili kuvimba wethu namhlanje ikomishoni yonyulo ezimeleyo iphehlelele ngokusesikweni iphulo layo lonyulo likazwelonke noluza kubanjwa kulo nyaka uzayo. Abasothwala icala ungenacala njengabafethu bathola icala bengenacala ngoba besiphanda nabo emafemini inkunzi abayibamba. Kudutyulwa kwabulawa abantu abasixhenxe kwamasho eThekwini KwaZulu Natal. Sinamkele kwindaba zethu ngokuhlwanje andambi ndodwa ndamba nokhetho ukuthula mbatha noyitoliki yolwimi lwezandla Botani Mzontsundu. Umlawulo inhloko yekomishoni yezonyulo ezimeleyo umnumzana Simon Mabulo uthi indlela yokubhalisela ukuvota yobuxhaka-xhaka bale mihla eyasekwa ngo-2021 izela amathokazi ngokuthi abantu abaliqela bayisebenzise ukubhalisela ukuvota. Ukuthethe oku ngethuba lekomishoni idandalazisa ukulungela kwayo ukusingatha unyulo likazwelonke kunyaka ozayo. OkaMabulo uvakalise oku obuxhaka-xhaka butsala umdla wolutsha liyaqalisa ubhaliso lokuvota ngomhla wesi-8 ne-9 kuNovemba yaye sele zifikile izixhobo zokubhalisela ukuvota kumaphondo onke eli ngaphandle kwamaphepha okuvota. Kule nkomfa nonondaba onke amaqela ezopolitiko ndawoninye noosomashishini bebekhona eqinisekisa abathunywa ngokulungela kwekomishoni ukusingatha unyulo likazwelonke lonyaka ozayo. Umnumzana Simon Mabulo uthe basungula inkqubo yokusebenzisa ubuxhaka-xhaka bale mihla ukwenza umsebenzi wokubhalisa nokuvota ube khaphu-khaphu futhi ungabi namakhwiniba. The Electoral Commission has launched an online registration portal in 2021. To date, just over 1 million transactions has been processed through the portal, of which 439,000 are new registrations, whilst the balance are re-registrations. Uninzi lwabo sele bebhalisele ukuvota ngabantu abatsha. The majority of new registrations on the portal are young persons in the age category 20 to 25. Ukanti nomthuzimele independent candidates ukutsho ngokuvunyelwa ngumthetho osihlomelo we-IEC ophunyezwe ngo-April walonyaka, ulawulo lwabo lunatyiselwe nakwinqanaba elingentla emva konyulo luzayo. Individuals not affiliated to political parties can stand as candidates for legislatures at both national and provincial level. Our supporting information and communication technology applications have been or are being rewritten anew. Abantu bangaqalisa ukubhalisela ukuvota ngomhla wesi-8 ne-9 kuNovemba. Abo bafuna ukuxhotyiswa ngendlela yokuvota nansi inombolo ye-WhatsApp 0600 88 0000. Ukanti umnumzana Mabulo uthi icekwa ngoku lilele kumongameli ukuba abhengeze usuku lonyulo kuba ixesha lolawulo lorhulumente osezintanjeni lufikelele esiphelweni ngoMeyi wonyaka ozayo. Ngokomgaqo-nkqubo we-IEC unyulo lubanjwa zingaphelanga iintsuku ezingama-90 emva koko. Ukanti inxalenye yamaqela ezopolitiko iphefumlile ngokulungela kwe-IEC ukusingatha unyulo likazwelonke nolwamaphondo kulo nyaka uzayo, yaye amanye amaqela avakalise inkxalabo ngendlela akhethwa ngayo amagosa abaliliso kwimibutho ezopolitiko kumaziko voto. The issue of having the ANC-aligned officials being presiding officers in the voting stations, they made no mention of that. We welcome the initiative done by IEC today to kickstart the election process for next year. The IFP is ready for elections. We have this dynamic in South Africa where we have 43% unemployment, some of the highest violent crime rates in the world, continuous load shedding, and yet we have this dynamic where people don't vote. And that can only be a problem where political parties are not connecting with the South African people. I'm hoping that the multi-party charter will demonstrate to South Africa that we've put aside our differences, we're working together. We now need South Africans to come to the table, register and make sure that they come out to vote in large numbers.
Can I just congratulate the IEC for a sterling job and for the election readiness, which is very evident here. I appeal to the people and specific the eligible voters, ensure that you register and go and vote. We came here to observe the launch of the elections. All we need is Cyril tomorrow must give us a date so that we can go. We are ready to go to elections. He must not delay us. Kudutyulwe kwabulawa abantu abasixhenxe kwilokisha kwaMashu eThekwini KwaZulu Natal kutyholwa ngelithi lamaxhoba ketyengiweyo ngabantu bebehlala esitalatweni. Amapolisa arhalela kuba aba bantu babulewe liqelebe liziphindezela ngokuthi lithabathele umthetho ezandleni zalo. Kusenjalo selingabantu abali-11 ababuleweyo kwaMashu naseNtuzuma kwezi veki zimbini zidlulileyo. Kule veki iphelileyo kusweleke abantu abane kuquka nepolisa ngethuba amapolisa edubulana noonqevu. Lilokhu liqhubeke njalo ilokishi lakwaMashu ngokuba undaba mlonyeni. Izolo kusihlwa kusocongwa abantu abayisikhombisa ngaphansi kwaleli bhuloho. Akukapheli insuku zingaki-ke kwashona abantu abane eNtuzuma. Lokhu kwenzeka ngesikhathi kutholana phezulu izigebengu kanye nophiko lwamaphoyisa oluyisipesheli NIU. Kule mpelasonto kungcwatshwe iphoyisa warrant officer Sithembiso Mazibuko owasala enkundleni. Ekhuluma emngcwabeni ungqongqoshe wamaphoyisa uBhekicele uthe abakwasidlodlo abangananazo uma bebhekene nezigebengu eziyingozi. Iqembu loqonda kwaMashu lithi le ndawo isiphenduka izidleke sezigilamkhuba. Le ndawo bawuthi uyayithatha uyayibuka iningi labafowethu abaqhamuka kuyona le ndawo kuthiwa abafowethu balimalele kuyona. Yilaba bafowethu ngempela sibabiza ngamaphara nalaba bafowethu abaxosha insimbi. So njengomphakathi siyafisa ukuthi le ndawo ke ibhekeleleke ngenye indlela kangangokuba le ndawo siyiyona izindi saziwa ukuthi izinda samaphara. Labo oqonda bajikeleza ke uMashu wonke uqinisekisa ukuthi izinswelaboya zikhalinywa isavela. Kodwa ke amaphara wona athi awasizi izigebengu ayazibhebela nje. Manje sekuyaphoqa ukuthi naye uvike yena kumuntu omnyama ohamba la emgaqweni ngoba sothwala icala ungenacala. Njengabafethu bathola icala bengenacala ngoba besiphanda nabo emafemini. Umne wabo omunye wabashonile naye uthi ubengesiyo inswelaboya ubekhuma izidakamizwa nje kuphela. Yampatha buhlungu lengizingiza manje ngithi ngobheka ukuthi yini into enzeka mfowethu ngoba hanacala ayenze lutho phela izidakamizwa kuphela. Amaphoyisa aphenya amacala isikhombisa okubulala. Ezindabeni zethu ku-Channel 163 olethelwa iNewsroom Africa ngekuntando Mnyandu kwaMashu. Abasebenzi abangama500 basesemathunjini omhlaba kumgodi Mode East Springs kwiMpumalanga. Abasebenzi oko bebengaphansi kulomgodi kusukela kusasa izolo. Ukanti abalawuli balomgodi kwakunye nemanyano yabasebenzi iNumba abasebenzi mgodini bavalelwe ngaphansi kulomgodi. Kodwa nangona kunjalo imanyano yabasebenzi amkhu kula icala ithi abasebenzi abavalelwanga koko babambe ugwayimbo. Ebutsheni bemini namhlanje ikomishoni ejengene nezikhalazo zabasebenzi CCMA kwakunye nenkokheli zeAMKU bavakalise ukuba abavunyelwanga bangene kulomgodi ukanti kusavalelwene kwisithebe sengxoxo ngelifuna isisombululo kulenyewe. Ukanti umhlalutyi wezabasebenzi umnumzana Tony Hili uthi kuqhelekile ukubona imanyano ezimbini zikhuphisana ngobuhlungu kwinkampani enye. You have two or more, often, unions competing for membership in a single workplace. It's not at all uncommon for there to be claims and counterclaims around who's misbehaving and who's doing what. You know, there would need to be a factual investigation into that. And people, you know, institutions like the CCMA can help with that. But the fact that Union A is accusing Union B of colluding with employer C, that's not unusual. That's really just a manifestation of the kind of often really serious conflict that you see in workplaces when two unions, as we have in this case, are competing for membership within that workplace. Kanti abantu baphefumle ngenqaku lethu langaphambili nalapho kuye kwabulawa abantu abasixhenxe kwilokisha kwaMashu KwaZulu Natal. Mangabe labantu bebebamba inkunzi ngempela bekufanele angabe bona ababiza amaphoyisa kwayibona abababophayo hayi ukuthi bethathele umthetho ngezandla. Bona makuba khona abantu ababamba inkunzi kulabo bantu abahlala phansi kwebridge
befela amaphoyisa bebakhomba ukuthi nalo wangibamba inkunzi. Indaba kaMasha ibuhlungu kakhulu ngoba ukufa kwalabantu abangaka nje 7 wonke abantu abahlala ngaphansi kwebridge, abantu abangena emakhaya babe baningi kangaka befa. Udawula hulumeni lolo. Uhulumende naye makathatha inxaxheba kuzikrelemnqa azigwebe udilikajele enza into ibonakala ngoba abantu bonele badikiwe zikrelemnqa. Yini madoda kude kubulawa isixhenxe sonke, hayi kodwa umthetho mawudlale indima kaloku akunobulawa abantu ngathi kubulawa imbovane. Ngabe babathathile babaphosa emapoliseni bake bayoncinwa ukuba benza izinto ezirongo pha, hayi babathi babulawa abantu. Uzenzele Sengwayo uthi mina ngingumhlali wakwaMashu sibanjwa inkunzi mihla namalanga kuleya ndawo kade sikhala ngaleya ndawo kodwa akekho isukumelayo so ibambe ngakho. Ubayimani uthi kona phansi kwezibhlorho kugcwele nje izikrelemnqa so andiqondi uba ukhona umuntu okanye abantu abangathulula abantu abangenatyala tu kungaqhuma kubasiwe. Bukelo ungaphefumla kwimixholo yethu sebenzisela nombolo ka WhatsApp nengu 071 670 2548. Indibano yenkokheli zomthonyama neyibanjelwe eBloemfontein kwiphondo lase-Freystata ihlanganise ezinkokheli neziphuma kumaphondo ohlukeneyo eli ezinkokheli zihlaba ikhwelo kurhulumente kuba anyuse umxakatho ngokuphathelene noganjiswa kweenkonzo ezingundoqo kwiingingqi zazo kwaye zixelele usekela mongameli umnumzana Paul Mashatile kuba azisakwazi ukuzithemba izithembiso zikarhulumente zifuna intshukumo. Ethetha kule ndibano usekela mongameli umnumzana Paul Mashatile uthe uhlanga lwamakhoyisana alulityelwanga ngurhulumente. The South African government remains committed to protecting the rights of traditional and Khoisan leaders and their communities. We have confidence in the process that has seen various stakeholders, including communities, strive to bridge the gap between rural and urban. Ukwathi inkokheli zoluhlanga kufuneka zibandakanywe kwimiba echaphazela ubukhosi. I implore all departmental leaders to prioritize the participation of all traditional and Khoisan leaders. Our efforts will be in vain if they don't have their leadership inputs at the center. It is not enough for us to convene under an attractive and carefully designed theme if we are not willing to implement the proposed solutions. uMashatile kwaphefumle nangokubaluleka kwamaphulo anjongo ikukukhuthaza umanyano. As part of a comprehensive agricultural support program and Ilima Litsima, the Solidarity Fund provided production inputs, mechanization, infrastructure, and also provided training to more than 36,000 farmers. uMashatile kwamemelele ukugcinwa kolwazi lwemveli kwanezithethe zesintu. Umnumzana siyakhangela Ndevu bengokuqala Ukhwel'emkhumbini kwinkundla kaMantye yaseMonti eMpuma Koloni emva kokuba uMantye esikhabile isicelo segqwetha lakhe sokuba lichithwe elityala. Abanikazi bendawo yentselo eNyobeni umnumzana siyakhangela Ndevu nowakwakhe unkosikazi Vuyokazi Ndevu bajamelene nezityholo zokunyevulela umthetho lawula ushishino ngotywala nokuthengisela abantu abangaphantsi kweminyaka eli-18 utywala. Bobabini abalivumanga ityala ukuze emva kokuba abantu abatsha abangamashumi ananye bathi basweleka kwindawo yesisibini iNyobeni eScenery Park eMonti kunyaka ophelileyo. Aliphosanga maseko igqwetha kasiyakhangela Ndevu novuyokazi Ndevu Precious Daniel wabiza ingqina lakhe lokuqala emkhumbini elikwangutyholwa usiyakhangela Ndevu nothe waxhaza ngokwenzekayo ngemini yesisele. Ngafika pha benze ibhandi bebemene ngezandla so omnye komnye bezama uphusha ngomva abantwana mababuye umva apha egeyithini babe bebhizi abantwana mostly noba babengapha kuka-300 bebanintsi befuna ungena. Uye wafuna mhlawumbi okanye ube nento ofuna uyazi hayi bobadela abantwana ba ibikhona kum engqondweni kodwa ithuba loyibuza belingekho kwelaa xesha. Umtshutshisi uThando Phangalele ubuze usiyakhangela Ndevu ukuba wayephi na ngolu suku kuthethwa ngalo nanjengoko exelele inkundla ukuba wahamba kule ndawo yentselo esiya kunyana wakhe wayesesuthwini ngaloo mini.
ubhale phaa kwi-statement sakho uthi phaya wafika kuthe kugcwele abantwana phaa. Andiyazi into ethethwa ngunalo Mthizane xa izoxela kwekhoti. Because udala nesithi bonke ka-witnesses azibizwe ngapha sazoxela kwekhoti. Lo kaNdevu buphukisile ubungqino babuthwe thaca enkundleni ngamanqine enkundla esithi abethe ngemfiphindi wenkundla nangona ephantsi kwesifungo. Babefika ngabo bafika bathutse egethini bangena ngaphakathi bafika bafa. Okay, alright. Abantwana abacholwa kwakho ababhala phansi kweminyaka eyi-18 becholwa kwakho lithatha yakho enyobeni. Becholwa pha. Kodwa they never bought alcohol there. They never drank there. They came in after 1 o'clock drunk already. Uzakuphinda abuyele kule nkundla ngomso siyakhangela Ndevu nowakwakhe uVuyokazi Ndevu beyogxinwa kwakhona ngemibuzo kwiindaba zethu kuchannel 163 ndingusiphosethu boy ndisemonti. Kanti uThabile Makhaphela selengxangile neMozulu. Kakhulu ke bamqwathi apho kwidesika yakho yendaba ndiyakubulisa ke mbukelo wami ekhaya ndikwamkele kaloku kule yam ke idesika yeMozulu bethuna igama lam ke mna ndikuThabile Makhaphela umamthembu uqonda nengozi umamvelase bethuna ngokubanzi ke yiza kwenjenje iMozulu yakutshaja kamadla futhi phaya ngemva kwemini iya ngomso xa sigqoka phaa kumantla ephondweni lalapha ke eMzantsi Afrika kuphela njengapha kaloku Musina eLimpopo bavuka nje nge-19 kutshisa impela phaa ngokuqhubeka kwabo ke nemini ngomso noqalisile kakhulu ke lavelo phaya emini ngama-30 ekhatshwa sisasixhibukele kusekuhle kakhulu phaa kaloku kophalabulwa ngo-12 degrees phaya kabeqala nje usuku lwabo ngomso bethunana ngokubanzi bejeje bona phaya emaphondweni ethu ke ephelele kaziqala ngoyokuqala phaya ephondweni lasempuma koloni nezinto nje zikufuphi phaya sivule kaloku phaa nge-alvani bebanda phaya ekuseni ngesasibhozo noko kuye kutshisa ke phaa xa iqhuba imini yabo ngomso Free State njengaphaa kaloku koSasolburg kuye kubanda phaya ekuseni futhi ngayela 8 degrees noko ke bukele ibuye ibehle noko la Mozulu phaya ngama-20 nje ekhatshwa sisithoba phaya emini ngomso nanso ke imeko bukelwa phaya ekhaya phaa kwelaphondo lasentshona koloni njengaphaa kunxweme koFred Ndali kusekuhle phaya ekuseni ngo-12 degrees noko ke bukele saqhubeka incomeke noko la Mozulu yabo phaya ngama-20 nje abe nesine phaya emini ngomso nanso ke bukela imeko phaa kwelaphondo laseNorthern Cape njengaphaa kaloku bevuka nje ekuseni koKurumani ngo-14 degrees itshise ngamandla lihlaba umhlaba yonke imini ngomso phaya ngama-30 abe nesibini kutshisa nje mpela lonke elaphondo phaya ngomso bukele kwakusekuhle futhi naphaya kwelaphondo laphaya ko-Northwest njengaphaa kaloku kumantla eRustenburg ngo-16 degrees phaya ekuseni ngorhatya futhi kwalapha kweli phondo linye ingqatseni impela yelanga ngama-30 nje abe nesithandathu nanso ke bukela imeko phaya ephondweni laseGauteng njengaphaa kaloku ePretoria eTshwane ngo-12 degrees phaya ekuseni liselekele kakhulu la meko phaa ngomso ngama-25 abe nesihlanu efana ke phofu kakhulu kunakwezinzi phaya lonke nje elaphondo bukelwa abapho ekhaya nanso ke imeko yethu phaya ephondweni laseLimpopo njengaphaa kaloku koThabazimbi kuyatshisa phaya ekuseni ngaye la-17 degrees kutshise mpela xa beqhuba nosuku lwabo ngomso phaya ngama-30 nje ekhatshwa sisixhenxe nanso ke iMozulu phaya ephondweni lasempumalanga ngomso njengaphaa kaloku emalahleni kwasekuseni ngomso umhlele kuncomeka la 11 degrees kutshise kakhulu ke mbukelo wami ekhaya phaya emini ngama-30 nje abe nesibini kusatshisa mpela lapha kosikhukhuza ngo-17 degrees phaya ekuseni benjenje bona phaya ephondweni KwaZulu Natal nanso ke imeko yophaa kophongola kwasekuseni ngomso ngo-15 degrees kuyatshisa phaya lisekele kakhulu KwaZulu phaa ngo-35 degrees kusekuhle phaa koNewcastle ngama-30 anesibini bethuna ikakako ke imeko kweyam idesika iMozulu mna ndithetha kangaka xesha lemyawuli kamnandi mawethu.